Lelo Panyaso Voice Box mwana wa Mai Chitenji akuwapanga challenge anzathu echiponda chipani cha Democratic Progressive DPP kuti tangwerekezani kwa uza Malawi kuti olemekezeka mtsogolo mwa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika sayimaso amene ayimira chipanichi ndi Mai Jane Ansa. Tione ngati anthu anga kuvotereni mukamachita makani kumene kuti anthu akonda chipani cha DPP mudzidziwa kuti munthu amene akusunga chipani cha DPP ndi olemekezeka Professor Peter Mutharika. Kungochoka Peter Mutharika chipaninso chathera pompo kumeneko kulankhulatu kwa mwana wa Mai Chitenji pano pa Nyasa Voice Box. Ndeti mbati musanachoke muruze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ndipo ine ndimayithokoza DPP, ndikuyithokoza DPP kwambiri chifukwa chokana kupanga gwirizano ndi zipani zikuluzikulu izi. Pamene pajapo ndi pamene a DPP aziwe kunena kuti kani napanga mistake mandivete. Pamene pajapo achita bwino chipani cha UDF chizitolere, PP izitolere, UTM izitolere, ndiye aone mene zichitikire, azaone mene zichitikire. Chifukwa tokutheka chabwino kuti atupereyo sangapambane mkupambana ndani mkupambana Mai Jane Ansa. Komano chimene chizachitike chimene ndifuna ndikuwuzeni chonena kuti simuzakhala ndi aphungu monga mmene munalili nawo ulendo umene uwu. Simuzakhala nawo aphungu okhala ofanana ngati mmene analili ulendo umene uwu. Chimene vuto limene litakhala ndi pamene popo, ndi pamene kumene muzaziwira kunena kuti DPP idakali moyo chifukwa cha nani? Chifukwa cha adadi. Chifukwa cha adadi ngati DPP ingazakale moyo chifukwa cha adadi wo basi. Koma osakhala chifukwa cha Jane Ansa. Ulo pano pata tangowerekezani adadi wapange withdraw ndi auza Jane Ansa kuti akhale president. Muone chimene chichitike. 3 weeks yasalai muone kuti zichitika bwanji kuti inuyo muzakhulupirira kuti inuyo Mai Jane Ansa alibe value ina iliyonse. Ngati value azikhala nayo ndito azingokhala value yake mupangira nchenje ikamauluka kumazungulira pamalo pamene pali chitosi. Ndi value ya Mai Jane Ansa. Ndi munthu woyipa kwambiri. Chisanzo ndikufuna ndikungokumbusani ku Mozambique uko kwaphedwa anthu koopsa, kuphedwa anthu kukangana kumene kuja kwa anthu osavomereza, anthu avota zina zakatuluka zina. Chosatira chake chani? Anthu anaphedwa, zikolo zindukusokonekera kuti azizayambiranso zimene zinkaocha zija kuyamba kumanganso. Anthu amene anaphedwa aja azambe kuti azapange replacement anthu amene ajawo. Sipano chibwana chimene chocho chimene anapanga Mai Jane Ansa akunyengezedwa akunamizidwa ndi DPP ndi chibwana chake chimene chicho chimene chinapangisa kuti alandise boma chifukwa anapereka mpata kwa MCP kwa ulendo achina Chilima kuti akhale ndi zoyankhula. Chisango chijaka nakhala kuti anachiyendesa bwino chopanda matibex ngati munthu wonena kuti ndi jaji mukuti matidi ka ndi jaji kama matidi ndani anagwira ntchito kaya kuti kodi munthu kugwira ntchito malo angapo sizimasonyeza kunena kuti munthu ndi nzeru. Ayi amagwisa ntchito sukuluyo pensolo amene anakaphunzirayo koma mutumo ngokhala mulibe nzeru. Kodi chimene tizikuwuzani nthawi zina zake ngati simumadziwa ndichi munthu wa nzeru simpita ku sukulu kokaya. Zimatheka kuli anthu ena kuti anapita ku sukulu ndikumakhala anzeru. Muzizidziwa zimene zozo nzeru zonena kuti kodi zimene ndikupangazi kumakhala pasi kumazifunsa. Timanena za Anabelo Ntalimanja pano pati kunena akukhozekera kuti azipanga zomwe zija za ku Mozambique zija anthu azizaphedwa m'Malawi. Kuchita kupanga plani kuti kaya anthu azizaphedwa alibe nazo ntchito akuti koma achakwera azapambana maganizo awo chitsiru. Ndi zimene zinzokazoka zimene ankachita Mai Jane Ansa. Ndiye pa nthawi imene anthu sankaziwa kuti amene ndi a DPP apa lero azionesera kuti iwo ndi a DPP. Pamene zipona anthu akuzindikira kuti zinthu ziya zinali laini. Amaye inuyo kungotipambanisa kusogoloko tizakupasani udindo. So pena lero ngakhale boma anatuluka koma amayi aja alero awatenga afuna kukwanirisa zija mina akaluchisa kumbuyo zija. Ndiye kuti zonse zije zimene zinachitika boma lero lili ndi MCP chifukwa cha DPP. Kugona tulo kwa DPP.
zochitika mablanda amaijeni ansa amene akupangisa zimene ziyazo lero adadi sindikuziwa kaya ndikukula kaya ndikutani kaya iwala sindikuziwa kunena kuti zimene anagwirizana za mtundu wachi mmene ali mmene achulukira kumene kuchako bwanji osasankha amayi na vicha akana wasankha amayi na vicha aja ndichifeteka ndo amene kuti maphonya chigoli akanasankha amayi na vicha aja kapena amayi aja kumpoto kuli amayi enaka ndi amene ajaudi amene akanatha kuwasankha osakhala amene amayi aja ali ndi zimablanda kwatenga kuti tikati ndikuti atayerekeza aprofesa apange withdraw awuze kuti amene aja akali president muone mmene azayalukire muone mmene ayalukire posachedwa 3 weeks imene salary muzichita ndi manyazi pene pake mukamayankhula akuluakulu zimene tikuyankhula zizizi almost very serious kungoonongeka apa 5 years ina akuluakulu ayi kusewelesa ziko kulisewelesa ziko mukakhala pe kwayang'ana maijeni ansa amagwirizana ndi ndani amaziwana ndi ndani maijeni ansa kwa zinthu zina zikumaziona akuluakulu kumaziona osamapango kungopangira zima mistake za daladala munakhala bwanji ndikumayikira kumbuyo kumayikira kumbuyo ena mwainu amene muli pa group ndimakupasani ulemu kuona ngati muli ndi nzeru ndituba kwa basi ndi anthu ofunikira kwa basi koma pokaba apa ndikubwera kumasosana ndi zimene tikuyankhulazi nkwachionekere kuti inuyo mumangovotera munthu chifukwa chakumkota kapena kuvotera chifukwa chakuti mmachikonda chipani koma zoti muzilingalira kuti chipani chimapanga chani anthu amene ali chipaniwo amakonda Malawi iyu kapena samankonda muzizifusafusa kuti anthu amene ali chipaniwa zimene ziyakupangira kuti Malawi akunkonda akwakonda anthuwa kapena amazikonda achani wake kuti akhale ndi maudindo akakhala ndi maudindo ndiye kuti azizachedwa aminister zokhazo zimene akufunira zimene kulimbikira konse amalimbikira osati kuti akukondani inuyo kapena ineyo kuti ndikhale pabwino ayi koma akungokondera akukonda kunena kuti iwo azakhale ndi udindo azakhale pamene popo azizachedwa azizakwera magalimoto ambendera aja petu ndi zimene akufuna osakhala kuti atilongosola ife